mshazi mfowethu unalento ethi nangu Jesu. Angazi mshazi noba ukhona mfowethu namhlanje. Khona into ethi nangu Jesu. Hey abazali bami nangu Jesu. Lashabaya. Siyabonga mfowethu. Sizothi ubayele khapha. Nangu Jesu. Uyakubiza nawe mona uthi wozalile. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Mina bashatamaya. Ifumenu Jesu. Ifumenu Jesu. Nangu Jesu. Sondela sidle kanje naku sasohlala etafuleni lenkosi sakufika ixesha loba masidle yilapha thakofutha ngizohamba naye hoybo hili ifumenu Jesu mshazi mfowethu wathi wasifundisa ukuthandaza sibathi bawathi wasemazulwini wathi wasemazulwini